26. Tallinna rattamaraton, Boss Eesti maastikrattasarja viimane etapp tänavu, et räägi, mis tunne siis hooaja lõppu vastu võtan? Normaalne tunne, et sai mõned etapid kaasa teha ja lõpetatud kõik etapid siia maani, loodame, et täna ka lõpetame ja siis on aasta korras. Selle hooaja sõidud olen kõik ära sõitnud, eelmisel aastal sõitsin vist mingi 2-3 tükki. Täis programm see aasta? Jah. Kuidas siis suks täis programmi kokku võtad, et hooaja viimane start? Väga mõnus, tead võiks pikemis olla, tahaks veel rohkem sõita. Et võiks novembrini välja lasta? No nii, innamalt kannatavad, nii võiks sõita. Oleme läbi meid ikkagi näinud, et nii mõnigi spordivõistlus on selja taga, et kuidas siis, kas hakkab lõppema ka nüüd see spordiaasta sinu jaoks? No siis tuleb ju suusk, kui ratas saab läbi ja vahepeal saab asfalti toksida keppidega, kes soovib ja ikkagi ma arvan, et võistlemine ju polegi põhiline, et eks me lihtsalt liigutame siin ennast ja mõnikord koos suurema rahvahulga ja korraldatud toidupunktidega mõnikord nii sama, et ega see on kõige tähtsam, nii et. Aga väike puhkus tuleks võtta kindlasti. Koostööd ei teinud, aga eks ikka, ma arvan, et kõik eestlased tahtsid, et korra ikka keegi lätlasele koha kätte näiteks. Lõpust oli tõusa ka, need sobisid hästi, saime mõned kohad parandatud. Ei, kiht rada on. Alati on meeldinud mulle siin sõita. Noh, raske oli täna. Eile sain väike saun tehtud ja täna oli natukene jalg pehme. Muidu oli rada päris tore. Vägev oli. Lõpuks oli jalga ka. Viimane etapp ja sai kokku ilusti võetud. Oskas Muisneks, Boss Series overall win this year. Congratulations! Yeah, it went like it's planned. So, five stages, four wins and one second place at the last stage. We have our first Latvian winner of the Boss Series, so congrats, double congrats. Okay, interesting fact, so yeah, thank you.